ये फोर्ड की है ये भी। क्या लग्जरी है, अपने ज़माने में पूरी लग्जरी होगी है, अब भी लग्जरी है भाई। नाइनटीन 56 इसका तो अभी जन्म हुआ है। 1974 बारबेक्यू चल रहा है जी। अब इधर सिर्फ कारें खड़ी हैं, इधर ट्रक थे और इधर आपको हम दिखा देते हैं कारें। बहुत सारी खड़ी हैं यार, बहुत सारी। अगर सारी दिखाने लगा तो कम से कम 3-4 घंटे लग जाएंगे यहाँ पे। ये देखो यहीं से स्टार्ट हो जाती है। बहुत सारी तो दिखाने इम्पॉसिबल है। ये देखो आप 1969 लिंकन। हेलो, यू आर द ओनर सर? लो जी, ये जो लग्जरी कार खड़ी है, विंटेज कार, तो ये उनके ओनर हैं और देखते हैं इनसे भी बात करके तो ये क्या बोलते हैं। हाय सर, हाउ आर यू? I'm good, thanks. You are the owner, yeah? Yeah, that's And right. tell how you are the first owner or second? I'm at least the second owner. Second owner, and Yeah. how long you have this? I've had it for 10 years. 10 years? Yeah. Okay, and you bought it like expensive or? It was completely original when I bought it. Yeah. You know, and I think I paid fair market value at that time. Okay, so Yeah. how much market value now is the car? Well, it's insured at 40,000. 40,000. Yeah. Okay. Okay, and what's your name, sir? I'm Brian. Brian. Okay, you are in local from Cloverdale or Langley? I actually live in Cloverdale. Oh, you live in Cloverdale. Okay. Yeah. Yeah. You have a YouTube channel? Yeah, I have YouTube channel. Oh, what's it called? Yeah, this name is Traveling Canadian Desi. Nice, very luxury. Yeah. I'm glad. But, Okay, so how you find the parts when you got? you got to go to the internet. Yeah, Yeah. and the parts also expensive or? You know, I guess it's all relative. You Okay. can't get them. There's not a lot of aftermarket support. Things I've done, like I've lowered the car, Yeah. Hotchkiss suspension, and Wellwood brakes and all that. But I've had to modify everything. You know, I have to find what other car is closed. Like I've been able to use a lot of Galaxy stuff. Yeah. The same vintage of Thunderbird is the same chassis, but it's the same thing. There's not a lot of aftermarket support, so there's a lot of having to figure it out. Do your research, check your specs, and you know, just keep it going that way. Okay, and how much like the per hour this mileage kilometers? On the highway, get 16 miles per gallon. Okay. Around town, I don't know, 6 And- or 7, and not much. What about the speed? How much speed is that? Maximum Well, the speedometer goes to 120. 120. Yeah, Okay. 5-liter engine. Okay, the 7.5 liter engine and this is V6, yeah? V8. V8. Oh, this is V8. So that's Oh. 460 cubic inch. Okay, and how many people can sit inside? It's got seat belts for 6 people total. 3 in the front, 3 in the back. Okay, 3 in front, 3 in the back. And look around the car. ये देखो जी गड्डी इसकी 6 बंदे बैठ सकते हैं इसमें तो जी मैंने इसको पूछा कि भाई जो वही सेम क्वेश्चन होता है कि यार इसके पार्ट्स तुम कहाँ से अरेंज करते हो इतनी पुरानी। ये कह रहा है कि बहुत हार्ड मिलते हैं हमें पार्ट
क्योंकि वो भाई तो इंजीनियर था, खुद ना कुछ जुगाड़ कर लेता था। पर ये जो भाई है ये इंजीनियर है नहीं, इसने एक हॉबी के तौर पे शौकिया ये कार रखी हुई है। हेलो दोस्तों, थैंक यू फॉर वाचिंग माय चैनल। आप लोग मेरा चैनल देखते हो तो बहुत अच्छा लगता है। प्लीज़ चैनल की सपोर्ट के लिए इसको लाइक और सब्सक्राइब कर दिया करो, और जो भी कोई देखता है इसको सब्सक्राइब किया करो। तो जब मैंने चैलेंज स्टार्ट किया था 3 मंथ हो गए हैं। 3 मंथ से मेरे को उस टाइम बहुत कम सब्सक्राइबर थे, पर चलो अभी 700 प्लस सब्सक्राइबर हो चुके हैं। तो बढ़िया लगता है, अगर रोज़ 10-20 सब्सक्राइबर बढ़ते हैं तो लोग वीडियो देखते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। तो देख के प्लीज़ लाइक और कमेंट शेयर ज़रूर किया करो, और ऐसे ही चैनल को सपोर्ट करते रहो। तो मैं आगे आगे और भी बढ़िया बढ़िया वीडियो लाऊंगा और तुम्हें दिखाऊंगा। अभी मैंने कार शो की सेकंड पार्ट का एंड किया है, थर्ड पार्ट अभी